Wasya wa Mũĩmi. Mũno mũsyaĩĩsya nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twendee na kĩlungu kya Wasya wa Mũĩmi. Nĩtawa Stephen Mwema, tondũ nĩnakũelesya nĩ vandũ vetawa Kasinga, Tala Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ na mũĩmi mũnene na expert kana mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi etawa Sila. Na ĩndĩ twendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa matunda ala tũtonya kũĩma na nĩkĩ Ũkambanĩ twaĩlĩte kũĩma matunda nĩ kana ũkesĩthĩa nĩtwakwata mbesa na nĩtwakwata lĩu. Tũithi ũthyũmũonĩ, wĩtũelesya ĩũlũ wa twĩna climate kĩseo. Ĩĩ, Ũkamba twĩna climate kĩseo kana nzeve ya kũu kwitũ nĩ nzeo, na nzeve ya kũu kwitũ nĩ ya ũvanda matunda, ũkethĩa malika sokonĩ nĩmekwendeka mũno na nĩmekwendeesya, nĩkwĩthĩwa syũa yĩla yĩ kũu nĩtumaa matunda ma kũu ala maumĩte kũu ũkethĩa mena mũyo, mena vitamin syonthe ila syendekaa ĩtundanĩ, na nĩmekwendeesya ona kĩmetho. Kĩla kĩvo nĩ kwĩthĩwa mala maingĩ aĩmi tũyaamanya nĩ matunda meva maĩlĩte kũvandwa vaa, na nĩ matunda meva maĩlĩte kũvandwa vaa, na maĩlĩte kũvandwa ata. Ndanamba kũneenea ũvoo wa matunda, nĩngwenda ũneenea ũvoo wa mũtĩ w'onthe. Kĩndũ kĩmwe kĩla tũtaaĩsa ũkwatĩĩa na vitii, kĩndũ kĩtawa thĩima. Thĩima ya ũvanda mũtĩ w'onthe nĩ thĩima, ti kĩndũ kya ũvũa ngũĩ, na ti kĩndũ kya ũlekelya mũthũkũmi akenza ũndũ ũkwenda, naye ũkakwĩa nũĩnzie. We mũĩmi, kĩndũ kĩla ngwenda wambe kwĩmbwa ũsyaĩĩasya kana ũũngamĩe nĩ thĩima, thĩima ya kũvanda mũtĩ waku. Mũtĩ ũyũ wenda ũye vandũ va myaka 20, 30 wĩsotia esũkũu, naw'o nĩwaĩlĩte kũvandwa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Thĩima ya futi 2 kwa futi 2 kwa futi 2, kĩla mũtĩ onembwa nĩ mũvaliti, nĩyĩmbwaa yĩ ĩseo mũno kwa mũtĩ ũla wavanda. Kĩtumi nũndũ wa kwĩmbwa nthĩ yitũ yĩ ũnyivu wa kĩw'ũ. Na mũtĩ, nĩenda wĩsilye vanini mũĩmi, mũi wĩ vaaya ungu fiti 2, wĩ ungu fiti 2 mũthanganĩ, mũi ũsu no ũkwona ũivikĩwa nĩ syũa mĩtũkĩ. Lakini tũyũka tũivanda mũtĩ na ũyĩnzwa kalima ka yembe ĩmwe. Syumwa ilĩ ithela, ũla mũtĩ nĩwambĩĩa kũvova. Kĩla kĩngĩ twaĩle kwamba kwĩsilya nĩ kĩtawa mũthwa. Nthĩ yitũ yĩ mũthwa. Na ndũketeele wĩse kwona mũthwa na metho kenda wasye kwaku kwĩ mũthwa. Nũndũ wa ũvyũvu wa nthĩ, nũndũ wa ũvyũvu wa nthĩ ũla ũwetwa, nthĩ yaitũ yonthe nĩkomanĩtwe nĩ mũthwa. Ona kũndũ kũtanembwa mũthwa yu kwĩ mũthwa. Nembwa nũkavanda mũtĩ wau w'onthe, onembwa nĩ mũtĩ wa kĩthekanĩ, nĩwaĩle kwĩmbwa ũkwete ndawa ya mũthwa. Na ũikwata ndawa ĩla yĩtĩkĩlĩkĩte ĩtonya kũaa mũthwa, kana ĩkasiĩa mũthwa kwa ĩvinda yĩanĩe, na syĩkw'o ndawa isu. Thĩima na ndawa ya mũthwa. Embwa ndũtonya kwona syĩndũ isu, ekana na ũvandi wa mĩtĩ. Eka vyũ. Ekana na ũvandi wa mĩtĩ. Ĩndĩ tũke tũlike masungwanĩ, maembenĩ, namo vile vile ve maũndũ asu ma thĩima na ũtaanĩu wa kuma vala vamwe, kuma kĩla kĩmwe kũi kĩla kĩngĩ. Mũtĩ ũũ wĩvanda, mũtĩ ũũ wĩvanda wĩ wa myaka na myaka. Nĩnĩw'aa aĩmi mayũka makambĩa ĩ, meenda tũla tũlembe tũnini tũteanaa. Vai ĩembe ĩteanaa. Kĩla kĩmbwaa nĩ atĩĩ, kalembe kaa kambĩaa syake kanini. Lakini no keanaa kakesa ũneneva. Kĩtumi nĩkĩ? Nũndũ ĩembe yĩ nthĩ, yĩla yĩkuĩte kalembe kaa, no ĩla ndoto ya Kĩkamba, na ndĩ kĩtumi kya ĩse kwana. Kĩla kĩvo nũndũ wa kwambĩĩa kũsyaa ke kanini, andũ aingĩ maasyaa, kala kaembe katanenevaa mũno. Lakini maembe onthe kana mĩtĩ yonthe no mbaka yĩsa kwĩanana. Na ti ũthũku kũneneva, nũndũ o ũndũ yĩnenevete, now'o yĩendee na kũnenga matunda maingĩvĩte. Nthĩ yitũ ve na maũndũ ala mekĩkĩte, ũkesa ĩthĩa yu ti kwenda, lakini nĩ lasima. Embwa nĩtũenda tũendee na kwĩmbwa na syĩndũ sya cash crop, no mbaka twĩke ata tũvande matunda. Kĩndũ kya mbee, nthĩ yitũ yĩ na ũnyivu wa mbua. Mbua ti mbingĩ mũno. Lakini kĩla kĩthũkangie mũnango nĩ kana mbua yĩua ĩla yenda. Kwoou ĩmwe mbua yĩua ĩla yenda, yĩmini kana ndwĩsa ũtime mbemba ũkakwatya mbua nesa. Ndwĩsa ũtime mboso ũkakwatya. Lakini wavanda mũtĩ, Mbua yesa ũkuĩla o vala ĩkuĩla, yĩthĩa ũla mũtĩ ũmyeteelete. Ũvyũvu wa nthĩ wĩasya atĩĩ, mbua nĩkauaa, lakini ĩkauaa, ndĩkaatĩĩaa ũla mũtalatala tũnaembwaa twĩsĩ mwei nthwa yũkaa na mbua yũkaa. Kĩndũ kĩla kĩseo kĩtonya ũkũtethya no ũvandĩte mũtĩ, ũkethĩĩla waĩ mbua ĩla yesa ĩkata, ĩla yesa ũka. Kĩla kĩngĩ, nũndũ wa vala Ũkamba ũĩ na soko ila nene ta Ilovi, ũndũ tũthengeanĩe, nĩtwaĩlĩte ĩmwe tũi produce masungwa, tũka produce matimo, tũka produce maembe ala maseo vyũ. Na nĩkũlya ĩ, o ta vu o kwa kwĩka ũweta peke yake, tũkawetania o yĩmwe yĩmwe, nĩ matunda meva, o nĩ matunda meva ala matonya, so far nĩtwaweta ĩũlũ wa maiũ, nĩtwaweta maembe, nĩtwaweta masungwa, makundi, pe any other ĩtunda ĩtonya kwĩka nesa Ũkambanĩ? Matunda asu mũno mũno nĩmo common. Na mavavai. Kĩla ĩna mavavai. Ve kĩndũ ngwendaa nĩwete ũvoo wa mavavai. Na ndiweta masungwa o vanini, na ndisyoka nĩwete ũvoo wa avocado. Okay. Nthĩ mbingĩ, nthĩ parts mbingĩ sya Ũkambanĩ, kũla kũu iĩmanĩ na kũthithu ta Masakũ na kũla kũngĩ kũthithangu, kwĩ kũndũ kwa ũvanda mĩtunda ta avocado. Lakini ĩsungwa nĩyũmĩasya mindo sua mũno, na twĩna masungwa mekũmĩĩsya mũno meĩtwa figs, ala mena thooa wĩ ĩũlũ na lato wĩ ĩũlũ, na nĩmekwendeka mũno nũndũ wa kwĩthwa ti aingĩ. Makueni yu no tayo ĩkũnenga Kenya yonthe, Kenya yonthe ĩtekumya mindo Makueni. Na Makueni ĩ yoka, na nũndũ climate kya Ũkamba ũyũ ũngĩ no kĩanene na kĩu, na andũ nĩmaĩlĩte kũvanda masungwa, na maisyaĩthĩa nĩmeka ata, nĩmakwata mbesa. Kĩla kĩngĩ ngwendaa nĩtavye aĩmi, aĩmi nĩnonaa me na wendi mũno wa kũvanda ĩvavai. Na ĩvavai nĩyĩthĩĩtwe yĩ na mathĩna maingĩ. Kwĩna mawau mateũvoa ma ĩvavai. Na mũno mũno, kĩla kĩetete thĩna mũno, twĩ na mbeũ mbingĩ mũno syumĩte nza, ikoka kũkũ tũũnewa tũkavanda. Nĩ nzeo, syĩtw'ĩka mavavai masyo me mũyo, mavavai masyo ĩkĩũsyaa mĩtũkĩ, myei 6 ũkethĩa nĩwaya mavavai, lakini kĩyĩũmĩĩsya mawau ala me kũu. Kĩla ngũlya aĩmi, o maimantha mbeũ sya mavavai, na nũndũ syĩkw'o mbingĩ, vatonyeka, lilikanai kana ve kĩvavai kitũ kĩla kyasyaa kĩkaumya mbonge na kĩ o kw'o. Ũkethĩa mbonge nĩũketha ĩsandũkũ yĩmwe, ũvonge ũngĩ no ũketha ĩsandũkũ, nakyo kĩyaĩmĩawa, na kyamĩaa saa ingĩ ĩtina wa kĩthambĩo, kana o nyũmba o vandũ o kĩthekanĩ, na ĩtwaĩsaa o mavavai. Kĩvavai kyu twĩ o nakyo. Na kĩvavai kyu kĩi ũthũku o na ũmwe. Na kĩvavai kyu no kyomĩasya mawau asu. Kwoou nĩngũkũlya aĩmi o na mũyũa mavavai mũkasyoka, mũsyoke mũmanthe mbeũ sya mũthemba ũsu, ila syomĩasya o na sua. Mavavai ala twĩ namo maingĩ ma kuma nthĩ sya Europe, nĩmakeie ũko ũkethĩa o na yĩkala myaka 2 nĩyathela. Yĩũthela mĩtũkĩ mũno. Na kĩla kĩvo no kũkathĩwa ũkethĩa yĩwa yĩsyaa mindo, yĩmbwaa na maũme, lakini ti ya yĩmbwaa na maũme. Ĩkitaa ĩmbwa ĩkuĩte both male and female. Ũkethĩa yonthe yĩna, yĩtawa hermaphrodite, ĩmbwaa na elĩ. Kwoou ĩkonekaa ta ĩtasyaa mindo. Na ndwĩthĩa no onthe no kũĩwa. Kwoou ũkethĩa mũĩmi asya, "Thĩĩ nĩyo ĩvavai yĩla ĩseo." No nzĩa sya ũta syĩndũ. Lakini ngũlya tũsyokee ĩvavai. Kĩla kĩngĩ, ũyosa ũĩmi wa maiũ, wa mavavai ta viasala, ngũkũlya wĩmbwe wĩ very careful. Nũndũ nĩamũka kwakya ũka ũkethĩa mavavai onthe momboisye, na ũitaanĩsya mavavai ona ũtanamba ũkwata mbesa syaku. Mũthenya ũmwe? Ĩ, mũthenya ũmwe. Okay. Na mena mawau maingĩ mũno. Nĩtũtatĩte ũneena na andũ ala mekũete mavavai, ũkesa ĩthĩa no matwatha, lakini maitwatha ndawa ĩna, ndawa ĩna, ndwĩsa ĩthĩa tũinakwata ũtethyo. Kwoou kwa ĩvindanĩ yĩĩ ũtanamba kwasya wĩĩma viasala ya mavavai, no ũseo ũkamba ũvanda mavavai ũvulanĩtye na syĩndũ ingĩ ta maiũ kana masungwa vaa katĩkatĩ, ũkamba ũsisya ũndũ mekwĩka ata kwĩanana na vala ũĩ. Ũkamba ũsio ũndũ mekwĩkala. Okay. Kwa ũkuvĩ nenda tũsisye ĩ, ve andũ maĩmaa sukuma na syĩndũ ingĩ. Kwa tũkompee ĩ, nĩkĩ nĩma ya matunda nĩ better, nĩ nzeango mbee wa kũĩma mbemba na sukuma na syĩndũ ingĩ sya kawaida? Nthĩnĩ wa kĩsomo kya ũĩmi wa mindo wa mbaa horticulture kana mbaa matunda, mbaa masungwa, mbaa malaa, nĩ ta twasyaa kana ve syĩndũ ivangĩtwe kwa mĩthemba ĩtatũ. Okay. Ve ila tũsyĩtaa short term. Short term nĩ syĩndũ ila sya myei 3, no iketha no itwaa ndũnyũ. Mala maingĩ kuma syĩndũ sya short term, vala ve sukuma, ve spinach, ve ma watermelon, manyanya. Syĩndũ isu syĩmbwaa syĩ na ũeti wĩ vakuvĩ, nũndũ no ĩtina wa myei 3, myei 4 ũkakwata thooa. Lakini nasyo input kana ngalama ya kũsiseũvya nayo yĩmbwaa yĩ ĩũlũ mũno. Also, control ya i mbesa yĩmbwaa yĩ thĩna mũno, nũndũ syĩndũ ii syonthe, i mbesa ivikĩa mwene, vembwaa mũthũkũmi, vembwaa atũi, vembwaa, ve andũ aingĩ vala membwaa nthĩnĩ ya mindo isu. Nasyo syĩmbwaa syĩ short lived, ũkesa ĩthĩa mbwa nĩ kĩndũ ta manyanya, mekala mavĩtũka vala maĩlĩte ũtwawa ndũnyũ, no makwĩkw'a. Kwoou ũisa ĩthĩa ĩvinda nĩ ĩkuvĩ, ve mbesa syĩ vakuvĩ, lakini kyo twĩsa kwĩtwa mũthwii wa sukuma kana wa manyanya, kana ndũkamwona wa manyanya, lakini tũsyendaa nũndũ ĩvo wĩvundĩasya. Ũkamanya tofauti ya pesticide na fungicide, na ũkamanya vata wa prune, nĩ kenda wĩĩma, ndũnamba kũĩma, wende kwa ila syĩtawa medium term. Medium term nĩvo ũka wĩthĩe thĩiũ, wĩthĩe vavaĩ, wĩthĩe tree tomato, wĩthĩe yu vau wavika vau wĩ mũĩmi. Vau twĩweta ĩta wĩ na myaka 4, myaka 5 wambatĩte ũu. Yu vau nũndũ nĩwĩsĩ ndawa, nĩwĩsĩ syĩndũ. Syĩndũ isu nĩũkũnenga mindo, syĩndũ isu nĩũkũnenga o mbesa. Lakini ko yu support ũikwa, nũndũ nasyo nĩũthela. Na yu syathela wĩsa ĩthĩa ndũsyoka ĩngĩ ũkamanthe ingĩ ũvande. Yu ũsyokaa ũkaiĩndĩ ila sya long term. Syĩndũ ila sya long term, ila nĩ ila ũkũvanda. Ũye, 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 ũtiaa mwanau, nesa ũtiaa esũkũũ maku. Nasyo syĩndũ isu iso ve maembe, ve masungwa, ve figs, ve ma oranges, ve avocado. Ene, syĩndũ sya ĩkala. Na vu ĩvo ve ũthwii. Vu va syĩndũ ila syĩkalaa mũno. Ĩĩ. Keno syĩ, nasyo syendaa mũndũ wĩna wũmĩĩsyo. Nũndũ vai alaka, ndwĩkwata mbesa ũnĩ. Waĩle ĩmbwa wĩona mĩvango yaku ya ĩkala weteele kenda syĩmwe, syĩ tayari. Lakini syatinda kũũnenga mindo, ikaũnengaa ĩvinda yĩasa. Long term. Kĩla kĩngĩ nasyo, nĩ stretch ya through several markets. Ũkesa ĩthĩa ona mũkoka mũkambũĩa maavocado makwa mwaka ũũ, mũkambũĩa naĩ, nĩonenyu next year, nũndũ mũũka mũmbĩthĩe, nĩonamo. Kwoou wĩsa ĩthĩa nũndũ wa kĩu, nĩwesa ũregulate mindo prices syaku, na wesa ũmanya ũndũ siilye. Lakini ĩnyanya wona yeew'a nĩyeew'a na nũ. Unwa, kwanza nĩ ũsembya ndũnyũ ũkethĩa wenda komana na mũndũ nĩtwenda ũmũnenga manyanya nũndũ vai ũndũ ũngĩ vekwa. Kwoou nĩendaa ũkwony'a kana kwa kwĩvundĩsya kũĩma, wambĩaa ona syĩndũ isu. Short term. Na tũimanya, lakini ũkakwata ilovia ila syĩ kĩtumi vaaya. Kwoou nĩĩa aĩmi ala maĩmĩte, eka kũemea vandũ vate mindo. Na ti inya kũweta ũu nĩ ũtafiti ũla wĩkĩtwe. Eka kũemea vandũ vate mindo, panda syĩndũ sya long term, syĩndũ ũũya ũisotia. Na ũyoka syoka ũyongela value ya mũũnda ũsu, ũkesa ĩthĩa nĩwĩsĩ nesa mũũnda waku, vai mũndũ wĩsota. Nũndũ syana na esũkũũ makakita ĩthĩa mbesa, maikethĩa ngewa ya ũvanda, makakita ĩthĩa mbesa. Kwoou isu nĩ nzĩa, nĩ investment ĩmwe nzeo mũno. Na watina kwĩka maũndũ asu, nĩngũkũlya ũconsult mũndũ ũtonya kũkũelesya kĩla kĩseo kwaku na kĩla kyaĩlĩte kwaku. Vai mũthanga ũtavanda kĩndũ. Kĩla kĩvo, ona mũthanga, kĩla kĩtevo nthĩnĩ ya mũthanga, no kyongelawa na ũkethĩa mũthanga waku nĩwaĩla. Wamanya thĩiũ, thembwa ĩ thĩiũ. Thĩiũ yendete madini metawa ma phosphate. Ithi tũyongela, wĩthĩa mũĩmi nĩwakwata. Ĩĩ, nĩ sawa. Nĩ mũvea mũno. Maybe ĩla ĩngĩ, nona nĩtũkũsonenea. Nũndũ nĩwalikya aspect ya mũthanga. Nona soil na fertilizer, phosphate to type ya fertilizer. Nĩngwona nĩtũkũsonenea kĩndũ kĩu. Okay. Nĩ mũvea mũno. Mwendwa mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ kĩlungu kya wasya wa mũĩmi. Nĩtawa Steven Mwema, nĩtwaneenanĩsya ĩũlũ wa matunda me kĩvathũkany'o, ũndũ waĩlĩte ũmaĩma na wanewa maũvoo mena vata mũno, ũndũ waĩlĩte kwĩka nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa nĩwatetheka, ketha nũkwenda kwĩsa kwĩtha ĩvinda yũkĩte wĩna mbesa. Twĩthĩane kyumwa kyũkĩte tũima kĩndũ kĩ kĩvathũkany'o kana twĩneenanĩsya kĩndũ kĩ kĩvathũkany'o. Kwa oyu, tiwa nesa. Wasya wa Mũĩmi.